Hoy te voy a explicar cómo desactivar el sonido que hace tu celular Xiaomi al hacer una captura de pantalla. Primero vas a ir a configuración, vas donde dice sonido y vibración y acá vas a bajar y vas donde dice ajustes adicionales. Y acá vas a desactivar donde dice sonido de captura de pantalla.